Katukad ti Basol. Tinapalabas. Mas daw launay ni Don Juan iti ipapatay ni Don Paeng agayem na. Inatap na nga amangan no ada nakasurot kadakwada akalaban da iti illegal a negosyo da. Ket iso tinang patay iti amigo na. Inawagan na nga rod ti maysa nga anak ni Don Paeng ijay syudad tapno yawid dati bangkay. Imbaon met ni Astor da dinggas ken kalalili tapno paliiwen da no asino ti maskay kayat dagiti tao nga ibutos. Ngem imbaga ni dinggas ani Francis ti kay kayat dagiti tao. Gapo iti dayta. Nakapungtot daytoy. Kabayatan na. Nagplano da bakit pipay ken ligaya maipapan iti kasangay ni ligaya. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Katukad ti Basol. Anyati ko na ni Francis iti kasangay mao ligaya. Diyak pa imbagbaga, nana. Amang ano naripatan na. Gaputa makumikom ngamin, takampanya. Ay, kat ibagam Saanan anas ka, nana? Bayan tayo ang masurpresan to. Mala, sa ganaan tayo nga ron ti kasangay mo. Wan, nana. Siya kunti makamo amang ibaga iji farm iti maparte. Tadamot tarakanda iji baboy. Ay, una, balasan ko. Uray gatangat ti baboy ama parte, tapno saan amalugi ti farm. Isupay mo't at ibayad ko amapan iti kaha ti farm. Mala, makaamu ka iti dayta aba, nagbalasan ko. Ada ni Francis, nana. Alas 11 iti rabi asimangpag. Sige, tainak mangisagana iti napudot at siya akan taraon. Amangan nudipay ng rabi ay. Sige, nana. Oh, Francis. Matmata matagiti ubing ang nakaturog. Wen ligaya. Ay, awan pa yan panahon ko kadakwada. Gapo tayo naldaw matarumwara. Francis. Iso asang ka na rumwar pa eh. Naskan nga iwanam dagit ubing. Juan, Francis. Ni Franco. Nataer nga ubing. Imala kanya. Nasaya at no kasta. Kat ni Baby Grace. Nagpintas. Imalakan kayo ti kinapintas. Pag inagawan to lakit di dagiti babaro intong dumakkel. Anya? Ni Franco. Sapay lang kuman. Tagbalin to ano saya at tao. Malalaki. Ken naturet. Tapno masalakniban na ti bagina. Ken ti kabsat na. Ket ni Baby Grace. Sapay lang kumamat. Taumalakan ka ito ugali. Nasingpat ken naanos. Managtapal. Ken manakawat. Juan, Francis. Mapasamak dayta. Gaputag tinulong ta amang isuro kadakwada iti nasaya at asursuro. Ipatpatag ko dagiti anak ta, ligaya. Ipatpatag ko matida. Ay ayatan kan ipatpatag kamat, ligaya. Ay ayatan. Kan ipatpatag kamat, Francis. Nay, ligaya. Adda ka dito kusina. Kunak no nakaturog kan. Diyak makaturog, nana. Umayak uminom iti gatas. Oray siyak. Mala, mabit la ang tamang timpla. Kat ni Francis, uminom ka dimot iti gatas. Nakaturogan. Kalpasan ti panagsarsarita mi itay, nana. Hala, kat bayam ta maturog. Mabambanog siguro nga inaldaw arumrumba. Wan nga rod, nana. Oh, at iti gatas mo, balasan ka. Agyamanak, nana. Nana. Sabali tinadlaw ko itay ka ni Francis.
Emosyonal. Anya, Kasla, makonsensya. Tawan ka no panawan na kadagiti ubing. Kasla kayat na itay ti agsangit. ha? Ay, kasta talaga. Tama kumikom nga rod iti inaldaw. Iso adinan makalanglangan dagiti anak yo. Ang aglabas to dayta. Malpas ton ti basing kawel. Saan to siguro ang makumikom unay. Kasta nga rod ti kunakkan kuana, nana. Nagsayaat nga ama kan asawa ni Francis balasang ko. Managtulong ka dagiti tattao. Nangruna ka dagiti trabahador ijay farm. Iso nga respeto la unay dagiti trabahador. Wan nga rod, nana. Awan ba kunakin ni Francis? Iso ti maibagay nga agtakem ditoy ili tayo. Inakon ligaya. Nasken na masapa kita arumwar. Gaputa adupay dagiti kayat ko ang makasarita at tao. May papaniti panggap ti grupo tayo. Adda dagiti kayat na pa'y ti tumulong. O sige, agan-anad kay ti dalan mo, ha? Wen, ligaya. Nakaturo pa lang dagiti anak ta. Iso nga inagkaklat ta idan. Sige. O sige, inakon. Advance happy birthday. Ha? Di ko nam siguro kat nalipatak ti kasangay mo niya. No kasta, malagip mo pa'y lagayam akasangay ko itong Sabado. Itilaksid ama kumikom ka. Saan ko ang malipatan dayta? Kaya't sige. Agsagana tayo. Mangparti tayo iti dingwan para iti kasangay mo. Agyaman nak, Francis. Ala nga rodan. Ingkan, tapno di ka maladaw iti pagnam. Agan-anad ka, Francis. Wen, ligaya. Dinggas. Nakitak mat ti panagsarita da ang kwan kan amo ijetira sa itay. Kat? Nagseryos damat nga agsarsarita. Idi kwan kat nagkatawan ni ang kwan iti nakapigpigsa. Anya? Kasla addaman nanti ipaaramid ni amo kan ni ang kwan. Katangdanan na iti diakal nga gatad. Iso nga nagkatawan ni ang kwan gapo iti ragsak na. Kasta ti atap mo? Wan dinggas. Kasaritak niya ang kwan. Kat damagak no anya ti ipaaramid ni amo kan kwana. Awanan parikot na napipay. Nakasaganan ti maparte para inton bigat. Wen balasang ko. Kat inton madamdama. Umayan dagiti kinasaritak nga agluto. Agyaman na kada kayo, nana pipay. Anya nga iti pagyaman ang balasang ko. Gaputa, kasla ina kayon. Wen anak ti pangibilbilang kada kayo balasang ko. Agyaman ak unay. Ala, si kanti mapan mangibaga kadagiti nagbagkat kadagiti baboy, tag meriendada. Tainak mangisagana iti merienda. Wan, nana. Imaya kadagos diti hotel mo, Don Juan. Gaputan na amuak tinapasamak ka ni Don Paing. Wan nga rod na, Francis. Adda ka di atapon yung aking gapwanan iti ipapatay ni Don Paing, Don Juan. Pinampanunot ko anay imbag, Francis. Kat imposible nga adda taga syudad nga imay dito'y iliyo. Tapno patayin na ni Don Paeng. Kat imawatak, adda sakit tinakam, ti aking kapanunutan iti ipapatay na. Don Juan. Adda atapag, ngamjak kayat nga ibaga. Tamangan no agbigdutak. Tanang laeng, Francis. Di mo ka di may baga kanyak no asino. Amangan no makatulong. Nasaysayatan nga guli makak. Di ka pilito na mga ibaga, Don Juan. Imay kakadi ditoy. Tapno agdamag may papan iti pan nakatay ni Don Paeng. Wen.
Kayat ko ti tumulong amang takwat iti kinapod no. Kayat ko ti makakalap iti naan-anay nga ebidensya. Barang ko nadamay tulong yu kanyak, Don Juan. Amo ka na sayahat kayo a tao. Gaputa kayat yu ti sumuporta kanyak. Amo yu matan ti motibok. No apay alumabanak iti kinamayor. Saan ko akanunungan tagraira a droga dito ilimi? Ket amok nga uray da kayo. Saan nyo mata kanunungan ti illegal a droga? Uwan na Francis. Saan ko kanunungan ti illegal a droga? Ano saya at katao? Kasta ti makita kada kayo, Don Juan. Ket ti may papan ka ni Don Paing. Sana may parbang ti naramid da. Iso anas ka na matakwatan tayo no asino ti kriminal. Ni Astor ti masabat ko. Adda dito hotel ni Don Juan. Oh, Francis, best friend. Oh, Adda ka dito yung hotel ni Don Juan. adala kinasarita ka tao, Astor. Sige. Ops. Di naktalikudan. Tagsarita tapay lang. Oh, Sikakit di na. Ipadlaw mo la unay akagurguran ak. saan ka kagura? Nga ta? Nang runa kat siyak matla ti mga bak amayor. Nga uray anya ti aramidan. Sige lang, Astor. Aramidan tati amin nakabailantang agkampanya. Ket no asino ti mga bak. Nasken nga akman na ti pagrebengan na kas mayor. Anya? Agraira ti droga dito ili tayo. Adda dagiti maipadpadamag asaan anasaya at apagteng. Gapu iti droga. Adda marip. Adda matay. Addag pakamatay. Ken aminan a kinadakas. Tanya ti kayat mo asawa ni ti dayta, Francis. Ibagbagak lang ti adday ti panunot ko, Aston. O sige. Ipakat mo tilaing mo nga agkampanya. Kat ipakat ko mo tilaing ko. Para makita no asino ti mga bak. Nasabat ko ni Francis di Taruar ti hotel mo Don Juan. Nagsarita kayo kadi? Juan, Ano ti nagsaritaan nyo? no asino ti kriminal? Anang patay kini Don Paeng. Aniya. Nagdamag kaniya no adda atapag. Katimbagak nga adda. Asino kumamot ti atapa? Sika. Anya. San kitin asika? Astor? Di kag sasao iti di mo na panagnakan, Don Juan. Apay, Astor. Iti panagkunam. Asino nga tati mang patay kini Don Paeng? Apay damagam kanyak dayta. Gaputa sika ti atapag. Aniya. Sika ti atapag. Tainam amiris ko ang naimbag. Awan mo't kaapa ni Don Paeng ijay syudad. Atapag adag iti kalaban may iti negosyo. Hanggang imposible ang mapasamak dayta. Gaputa big time dagi jay. Katanya ko matimaganap dagi ni Don Paeng no patayin da. Aniya. Hanggang jak imbaga kini Francis asika ti atapag Astor. Nga uray sika ti kriminal. Don Juan. Pudno mata sika ti kriminal. Saan ka di? Tinadail mo ti panagkayem ta. Kapoy ti kasta kay bagam kanyak, Don Juan. Idi pailaeng. Naawat akon ti kababalin mo, Astor. Nga madadu pailaeng tinakan ko ngayon na po'y ngam itisika. Di mo pagkarit dayta. Tano aduman tinakan mo ngayon na poy. Ibagakmatkan ka. Napigpigsa ngam itisika. Gapo talakay kan. Kang runaan na.
Adayo amas nasiribak ng itisika. Astor. Naisupadi ka iti amam. May sa apudno nga anghel. Itinto tasika. May saka nga anghel Diablo. Naglayon tayo ti barangay pagkampanyaan tayo, Margarita. Itay kumapay No apay nagbayag ka makisarita ka ni Don Juan. Anya ka diti nagsaritaan nyo? Taapay nagbayag ka. Siyak ti atapon na anang patay kanid Don Paeng. Anya? Ang amsanan nga importante dito. Sika ti atapan na? Kat, pudno asika? Wan, pinapatay ko kaniyang Juan. Anya? Sika ti akinakam iti ipapatay ni Don Pai? Kasjay ti may parbang kan Juan. Amin ako muntra kanyak. Amin asaan nga agtungpal iti kayat ko. Ken mang kalaban kanyak. Patayak. Anya? Ala, aglayon tan iti barangay apagkampanyahan tayo. Amo, apay ngay nayabanak di ponti kayo. Adayo tagatag iti kakadwa tayong agkampanya. Kaya't kung iti kabitan apanawan, itumbam ni Francis. Ha? Nawatan timbagat ang Juan. Amo, Sa edem iti dalan na ket punteriya ti ulo na. ha? Dakalagatad ti bayad ko kan ka. Ap. Amom dayta. Iso di ka nagkadkad. Awan parikot, amo. Kung ang matatangdanan na kitidak kalagatad, isong agtong pala. Iti may sa kondisyon, amo. Anya dayta? Agbalin at triple, titangdan mo kanyak. Namano tintangdan mo kanyak, iti tumbak ni Don Paeng. Di kayat ko, agbalin at triple ita. Aniya. Kat na di mo kayat, amo. Saan ang nagtungpal? Ken, no di mo pagbalinan at triple, ipotaktak ko ti kinapod no. Asika, dakin nakam, iti ipapatayin ni Don Paeng. Aniya. O anya, amo. Umanugot ka. O sige. Oh, Kawan ti parikot ang Juan. Triple. No dayta ti kunam. awan nga ron ti parikot, amo. Agtong palak kadagos. Apay nga ka, Juan? Kunak manusin mo ka nagkampanya. Agkabalyota, gesto ni. Ha? Una, hikayat ko. Pantay di barangay laga. Ha? Ket aramatan ta ti kabalyo. Ayos. Mayat katag kabalyo no kastoy. Wen, agkabalyota amapan ni Jay. Ang yang itiramitan tayo barangay laga, ang Juan. Mapanta agpali. Ket no kaskasano. Dakkel manen apagkwartaan daytoy. Agbaligi nga ta ni Astor, iti dakes apanggap na ka ni Francis. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Ributaso. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay as sagot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon.
Katukat! Di Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.